Witam Was serdecznie. Słuchajcie, długie weekendy się pokończyły i bardzo dobrze. Nie służą mi one z wielu względów, także z takiego. Zobaczcie, ile tego futra tu narosło. Przed, w trakcie, po, jakoś żyletka była mi z dala. No i jest jak jest. Co nie zmienia faktu, że to jest świetna płaszczyzna na to, żeby ogłosić 16 odcinek już Battle Razors, czyli pojedynku maszynek, czyli zestawienia dwóch wybitnych, moim skromnym zdaniem, maszynek, które dzisiaj będą odkrywać jedną jedyną oczywistą odpowiedź. Która jest królową w rodzinie The Godfellas Smile. Czemu? Bo moim skromnym zdaniem są to dwie najlepsze maszynki, jeżeli chodzi o tą rodzinę w aktualnej sprzedaży. Jednym słowem, na ring, na płaszczyznę, na dzisiejsze golenie zapraszam Libra The Godfellas Smile i Synthesii The Godfellas Smile. Dokładnie te dwie maszynki dzisiaj będziemy pojedynkować, weryfikować, testować, sprawdzać. Jest na czym. Będziemy też zweryfikować jedną koncepcję. Czy do długiego zarostu, a tutaj już mamy, mamy, co niemiara, potrzebna jest agresywna maszynka, potrzebna jest maszynka najlepiej z otwartym grzebieniem, bo te łagodne to w ogóle bez szans to nie przejdzie. Oczywiście, że przejdzie. I ja Wam dzisiaj to pokażę. Agresja nie goli. Wystarczy wziąć do ręki dobry sprzęt, taki lub taki i je puścić w tak zwaną czynność zwaną goleniem. Słuchajcie, co tutaj mamy? Jest pięknie. Jest naprawdę pięknie. Jak patrzę na nie, to mi się Micha sama śmieje, że mam je w ręku i za chwilę będę mógł je ogolić. Ta nie moja, dziękuję Przemysławie jeszcze raz, ale piękna. Dostojne 130 gramów, naprawdę. Potęga, jeżeli chodzi o masę. Waga ciężka, mało śmieszna, ale słuszna. Wizualnie bardzo ładna, wizualnie taka masywna, wizualnie funkcjonalna. Na wysoki połysk 90 mm rączka z takimi bardzo ciekawymi, agresywnymi zadziorami, jeżeli chodzi o moletowanie. Jeżeli chodzi o gap, bo w tym ustawieniu, przypominam, mamy absolutnie dwie możliwości. Albo agresywna, grzebień do góry z ząbkami, albo łagodna, grzebień do góry gładki. Tutaj mamy 0,7 mm, jeżeli chodzi o gap. Tutaj mamy 130 gramów i tutaj mamy naprawdę mocną, ciężką, ale i efektywną maszynę. Przeciwniczką jest filigranowa, 80 mm, tylko i wyłącznie rączka. 100 i to nawet moja waga pokazuje 100 gramów, ale to według producenta jest 98. Gapik tu jest 0,62, więc naprawdę spokojnie jest. Jest bardziej elegancko, jest bardziej, jeżeli chodzi o rączkę, nowocześnie, ale też jest bardziej, moim zdaniem, wizualnie po prostu ładniej, bo tu jest wszystko takie, mucha nie siada. Co nie zmienia faktu, że jest to taka jakaś coś po środku między połyskiem a satynką, jak to producent mówi, w sam środek. Taka satynka z małym połyskiem. Co nie zmienia faktu, że te dwie panie muszą się dzisiaj spojedynkować. Każdy, kto śledzi mój kanał, chyba już wiedział, że co się święci. I każdy, kto wie, którą maszynkę posiadam, a przy okazji bardzo lubię, jeżeli chodzi o The Godfellas Smile, nie mogło być inaczej. Bardzo dużo zapytań było i ja też chcę wiedzieć, która z nich, dokładnie która z nich. Jeżeli chodzi o żyletki, które będziemy wsadzać, ostatnio w komentarzach usłyszałem zabójcze pytanie, czy mój film jest filmem sponsorowanym. Ależ oczywiście, że nie. Żaden film nie jest sponsorowany. Jeżeli kiedykolwiek wpadnie Snowy na taki pomysł, wy się pierwsi o tym dowiecie. Co nie zmienia faktu, że nie. Po prostu wszystkie sprzęty albo są moje, albo pożyczone od was, od widzów, fantastycznych ludzi, którzy społeczność tutaj moją tworzą. To jest raz. Jeżeli chodzi o żyletki, bo akurat tu było pytanie o żyletki, bo zapytałem w związku z czym ten sponsoring ma niby wyglądać. Bo cały czas persony pokazujesz. Przepraszam najmocniej, że to są tak rewelacyjne blaszki, jeżeli chodzi o kwestię tej twarzy, tej ręki i maszynek, które się sprawdzają na tych goleniach. Więc odpowiadam nie, po prostu je bardzo lubię. Ale żeby nie było, że persona non-stop
Platinum się pojawia. A każdy, kto śledzi mój kanał, chyba wie, że są niektóre żyletki, aktualnie są 3, które są moimi testowymi. Sprawdzone, ulubione, świetnie działające w wielu maszynkach i przede wszystkim na tej skórze dają radę bardziej niż bardzo. Więc dzisiaj bierzemy też Persona, ale Comfort Coated, amerykańska wersja. Czemu? Bo jest moim zdaniem troszeczkę o krok ostrzejsza. Może nie jest taka smooth, jak mówią Amerykanie, ale jest też świetna. A na to futro dzisiaj ostrości się trochę przyda. Bierzemy więc 2 sztuki. Opakowanie tak zwane zbiorcze, żeby nie było, że tutaj jakieś kombinacje. Ty w komisji, tutaj organ wykonawczy. Bierzemy środek jedna, jakiś bok druga, żeby nie było, że to faworyzacja. Słuchajcie, nieopisane blaszki, jedna i druga. Bierzemy pierwszą panią, duży może więcej, niech będzie. 4-częściowa, przypominam, ściągamy podkładkę. Tak, podkładkę, która absolutnie rewelacyjnie podtrzymuje tutaj naszą żyletkę. Otwieramy. Nieopisana, moja wersja właśnie taka jest. Ja nie potrzebuję napisów, ja potrzebuję wyjątkowej ostrości, przyjemności, jakości. A to tutaj posiadam. Słuchajcie, przypominam, gładką częścią do góry, jeżeli chcemy łagodność, jeżeli chodzi o tą maszynkę, ale jak ostatnie golenia pokazały, tutaj jedno, tutaj drugie, głowę też sobie znajdziecie, efektywność jest bezdyskusyjna. Słuchajcie, zaraz Wam coś pokażę. Na zdjęciach też będziecie widzieć. Załadujemy tylko do syntezji też żyletkę. Tutaj, o, widzicie? Jest tak zwany rowek, jeżeli chodzi o ten sam patent, jeżeli chodzi o podkładkę, ale ja już jej tutaj nie mam, więc znowu coś Ty wymodził. Skoro nie masz podkładki, to jak kręcisz po głowicy? Nie, absolutnie. Wiecie czemu? Bo tutaj weszła. Syntezji ma to do siebie, że można albo taką wąską wrączkę, podkładkę, albo właśnie idealnie wymierzoną w głowicę od dołu. I wtedy też wszystko się zgadza. Słuchajcie, patrząc na, będziecie widzieli to na zdjęciach, ja już to widzę, patrząc jeżeli chodzi o kwestię czapek, ewidentnie widać, że to jest ta sama firma, bliźniaczo podobna. Jeżeli chodzi o dół, już całkowicie inaczej. Tutaj dolna płytka, grzebień zamknięty, całkowicie inaczej wygląda. Od razu na pierwszy rzut oka widać, że Libra ma większą ekspozycję. Syntezji, wiadomo, delikatniejsza, smuklejsza, spokojniejsza. Ale czy rzeczywiście w akcji też taka będzie? Pamiętajcie, czasem to małe może zdziwić. Ładujemy sprzęt do tej samej ciepłej wody. I słuchajcie, dzisiaj będziemy jeszcze jedno pojedynkować, a dokładnie pokazywać, sobie porównywać. Przypominacie sobie Zenita pędzelek, tak zwany Patataj, zwanym koniem potocznie. 506U, wersja XS, Extra Soft knot. Bardzo przyjemny, bardzo delikatny, bardzo fajny, ciemny jakiś taki. To ja Wam coś pokażę innego. I tutaj już, tak jak z Librą w porównaniu z Syntezji, tak samo do tego małego patatajka zapraszam dużego. Popatrzcie, to jest praktycznie Mustang przy nim. Co tu mamy? 502BR, też Zenit, wersja H, jeżeli chodzi o knot, cokolwiek by to nie było. Jedna i druga, tylko tutaj mamy rączkę Barber Pole, czyli z tworzywa sztucznego, tutaj drewno oliwne. Zobaczcie, absolutna różnica. Interesuje mnie najbardziej różnica w knocie, bo to już nie jest ten extra soft, to już jest ten taki normalny. 50 na 50%, jeżeli chodzi o grzywę i ogon. Przypominam, konia nie trzeba ubić, żeby pozbyć się z jego ciała trochę włosia. Konie też się przycina. Koni też chodzą do swojego barbera, jakby to nie nazwać, może fryzjera też. Nie wiem, czy się golą. Chyba nie. Co nie zmienia faktu, że tak, te włosie jest pozyskiwane w 50% z grzywy, 50% z ogona. To już wersja jest taka bardziej sztywna. On już nam się tutaj troszkę moczy. Rączka jest taka słuszna. Czy to jest plus? Moim zdaniem tak, jeżeli chodzi o kwestię funkcjonalności. Jeżeli ktoś ma dłonie większe, jak bochny chleba, no to tym bardziej powinien właśnie celować w takie rączki. Jeżeli chodzi o kwestię ceny, nie jest mała, jest to gdzieś do
300 zł można mniej więcej znaleźć ten pędzel. W Polsce mało dostępny, co nie zmienia faktu, że jak poszukacie, to znajdziecie. Sprawdźmy, czy ten Mustang, bo to już nie jest żaden kucyk, daje radę. A z czym daje radę? Co po goleniu, to po goleniu, a co na twarz musimy nałożyć, żeby był świetny poślizg. Wiecie co, ostatnie pojedynki już tak, że tak powiem, chyba przyzwyczaiły mnie do tego, że ręka znowu sięga po tallow. A jeżeli chodzi o tallow i świetne, wybitne wręcz jakości, jeżeli chodzi o kwestię poślizgu, jak piana, zapach troszkę mocniejszy mógłby być, ale za to jest uniwersalny, jeżeli chodzi o dobranie aftershave'u. Tak, dokładnie, Abes Tallow Base wjeżdża z powrotem produkcji Sebego. Co tutaj mamy? Jak ktoś jeszcze nie widział, zapraszam na wielkanocne golenie. Tak, bardzo fajnie, bardzo ładnie, bardzo delikatnie, trochę ewidentnie mogłoby być bardziej, co nie zmienia faktu, że tak, jeżeli chodzi o właściwości. Słuchajcie, The Godfella Smile maszynki, The Godfella Smile miseczka, no i bierzemy tego właśnie Mustanga, to już nie jest żaden kucyk. Sprawdźmy, co potrafi. On już się moczył jakiś czas, ale mnie interesuje, co tutaj ciekawego wyrzeźbi. Jeżeli chodzi o kwestię mydełka, już przerabialiśmy z syntetykiem, już przerabialiśmy z tak zwanym dzikiem. Aktualnie zapraszamy konia do roboty. Mam nadzieję, że to będzie duży koń pociągowy. Taki wiecie, staropolski, zimnokrwisty, wielkie kopyta, owłosione, góra mięśnia. Te konie się nie pytają, one po prostu robią robotę. To nie są jakieś smukłe, ciepłokrwiste koniki. Nie. To jest nasza rasy. No i tutaj z tego co widzę zaczyna się dziać. To, że mydło Sebego się wyrobi rewelacyjnie. Ja już po prostu, to jest dla mnie oczywiste. Rewelacja, po prostu tutaj nie będę się rozpływał. Znacie moje zdanie, moim zdaniem facet ma talent, niech się rozwija, niech się dzieje. Ja zawsze jestem tego zdania, że im więcej polskich producentów, bez różnicy, czy to jest mydło, czy to jest aftershave, czy to jest pędzel, czy to jest maszynka, im więcej polskich producentów, tym ja bardziej szczęśliwy, no bo przepraszam bardzo, w końcu cieszmy się, że polskie tradycyjne golenie się rozwija, a nie zwija, prawda? No i Sebastian Abes ksywa ewidentnie no do takich należy. Do takich należy. Słuchajcie, dzieje się, bo tutaj ten pędzel tak zasuwa z tą pianą, że aż mi piana z miski pierwszy raz chyba w historii wyrabiania w tej misce wyłazi, także powiem szczerze, jest nieźle. 24 mm, jeżeli chodzi o średnicę tego knociora, 55 jeżeli chodzi o długość, czyli już taki no całkiem słuszny. Ale przede wszystkim od razu czuć, już wyrabiając w misce, że backbone tak zwane, czyli podbicie, czyli sztywność knota jest absolutnie inna, jaka sztywniejsza. Właśnie o to chodziło, żeby ten extra soft fajnie, że jest taki ultra jedwabisty mopik. No ale tutaj oczekujemy mocy, twardości, sztywności. Czy w połączeniu z delikatnością z włosa konia, no bo z tego one są znane, tylko Semok popełnił drapaka, a nie konia. Ale tutaj Zenit jest znany z tego, że robi rewelacyjne konie. I powiem szczerze, Robol, normalnie koń bojowy albo koń roboczy, bo tutaj naprawdę piana aż wychodzi. Więc Seba, twoje mydło razem z tym koniem to jest jakieś szaleństwo, jeżeli chodzi o produkcję piany. Ale niech jej jest dużo dzisiaj. Niech jest dużo, bo dzisiaj jest tych kudów tyle do ścięcia, że to jest niesamowite. Na głowie już bardzo ładnie jest dobrze. Z tego co czytałem, przyjęła się koncepcja jednostkowo z tak zwanym goleniem w plenerze. Musimy coś pomyśleć. Tak zwanego mikrofonu nie będę dodatkowego kupował, bo chyba do ucha go sobie przypnę. Wiecie, ja nie koszulki, ja nie pola i inne takie. Ja po prostu w ten sposób się golę. Czy na dworzu, czy tu w łazience, w moim królestwie snowowatym. Ale no trzeba coś z tym pomyśleć, więc są dwa rozwiązania. Albo cisza w naturze da nam fajny dźwięk, albo coś nagramy, a później tekst dopowiemy. Tak czy siak w te ciepłe miesiące na pewno popełnimy tak zwane golenie głowy w plenerze. A co? Jak szaleć, to szaleć, nie?
No, ale mors ze mnie żaden, chociaż zimno uwielbiam, więc w ten sposób nie będziemy się zimą golić, pozwólcie, jeżeli chodzi o golenie głowy. No nie. Słuchajcie, jest już tutaj dobrze, jest bardzo dobrze, jeżeli chodzi o kwestię wyrabiania. No niesamowity jest, naprawdę niesamowity. Zasuwa, jakby mu pług, słuchajcie, przypiąć i tylko zamiast do końca orki to poszedł do Szwecji, przez Bałtyk. Tak to tutaj wygląda. Powiem szczerze, nieźle, naprawdę nieźle z tym koniem. Ale mnie też interesuje, co on na twarzy ciekawego zrobi, bo to, że w misce już mam szajbę, to już wiem. Ja chcę po prostu się golić. Słuchajcie, do roboty. Nie ma, że boli. Trzeba sobie trochę wilgoci na twarz nałożyć. Zaraz wcześniej przygotowany. Ok. Dzisiaj CeraVe. Tak zwane żele, jakby się kto pytał, czym Snowy dzisiaj przygotował. Ostatnio stosuję żel dermatologiczny CeraVe. Czemu? Moja skóra nienawidzi słońca i nienawidzi upałów. Chyba że jest minus 20 i wtedy jest słoneczko bardzo fajne. I CeraVe daje mi spokój, jeżeli chodzi o kwestię cery, że się nie odpali, że się wyciszy, że będzie w porządku. Słuchajcie, do dzieła. Nakładamy to cudo, jeżeli chodzi o pianę na twarz. A jeżeli chodzi o konia, poczekajcie, jeszcze za krótko. Nie będę piał ze szczęścia po 3 przyłożeniach do skóry. No, szanujmy się trochę, ale zaraz już coś będziemy wiedzieć, jeżeli chodzi o kwestię tego delikwenta. Ok. Lecimy. O, widzicie? Ma rozmach. No ma rozmach skubany, czy w misce, czy na twarzy. Okay. Jest sztywniejszy, ale nie jest to sztywność jakaś nieprzyjemna. Jest o wiele sztywniejszy w sensie w porównaniu z tamtym extra softem. To jest zauważalne. Czy jest twardy? Nie. Czy jest przyjemny? Tak. Czy chyba bardziej uniwersalny, wiecie, jeżeli chodzi o kwestię większości, bo jest duża liczba golących się, która nie lubi mopowatych, tych bardzo, bardzo jedwabistych, delikatnych pędzli. Także jeżeli nie lubisz, wybierz tego konia. Tamten jest bardzo ultra delikatny. Ten jest też delikatny, ale czuć tą sztywność, tą sprężystość. Jeżeli chodzi o rączkę, w sam raz. Jeżeli chodzi o wielkość, no sami widzicie, ma rozmach. Skubany się nie pyta o zdanie, po prostu tłucze tą pianą wszędzie. Czy w miseczce, czy na twarzy. Jest nieźle. Jest naprawdę nieźle. To, że piana daje super golenie od Sebego, to też wiem, że jest nieźle. To, że 2 maszynki, które dzisiaj zaprosimy do tańca, też dadzą świetne golenie, to też wiem. Ale która lepsza? Tego nie wiem. Zaraz się dowiemy. Robimy sobie ustka. Jedno ucho, drugie ucho. W końcu 2 panie. Dzisiaj poważna sytuacja, jeżeli chodzi o golenie. Tutaj sobie zrobimy granicę, co by wiedzieć, gdzie nie podciąć rubinka. I do roboty. Słuchajcie, duży może więcej, tak? No dobra, niech będzie. The Godfella Smile Libra. Pierwsze przejście z włosem do dzieła. Aha. Wyciągnąłem prawo jazdy na 2 maszynki, chyba tak. Nowe przepisy wyszły od niedawna. Mam nadzieję, że w maszynkach nic się nie zmieniło. Lecimy. Gliniarza nie mam, pewnie nas nie złapie. Do roboty. No powiem wam, ma co ścinać. Ma co ścinać. Ale wiecie co? W duchu sobie pomyślałem, bardzo dobrze. Chciałbym obalić ten mit, że musi być bardzo agresywna maszynka, żeby ściąć dłuższy zarost. Zaraz zobaczymy, czy musi. Owszem, więcej się nakręcisz, bo bardziej agresywny sprzęt o wiele szybciej i bezdyskusyjnie to zrobi. Ale czy łagodną maszynką i łagodnym ustawieniem da się ogolić z długiego zarostu? Coś mi mówi, że się da. A czy tak będzie? Zobaczymy. Ok. A przy okazji zobaczymy, jak się sprawuje jedna i druga. Z żyletką, bo ostatnio ją testowaliśmy z Personą Platinum. Także Chrome, bo dopisek jest na żyletce, chociaż na opakowaniu nie ma.
to tutaj zobaczymy, jak się ma kwestia związana z tak zwanym z tak zwanym comfort coated. Dobra, słuchajcie, jedną część już mamy. Zaprośmy małą filigranową, a jakże estetyczną, jakże elegancką i jakże przyjemnie w dłoni leżącą. Naprawdę to jest niesamowite, słuchajcie. Tu nie ma bardzo agresywnego moletowania, ale ta rączka przez to po pierwsze satynowanie, po drugie te wypustki tak zwane 3D, ale w pięknym, estetycznym wydaniu robią robotę. Zobaczcie, jak ona jest jedna z najbardziej cienkich głowic, jakie w życiu w ogóle widziałem. I co? I do pracy, proszę Pani, do pracy. Ładnie się Pani prezentuje, czas na robotę. Minimalnie inaczej pracuje. No i ta satynka też robi robotę troszkę. Inny dźwięk słychać. W Librze jest wysoki połysk, ale tutaj jest ultra funkcjonalność. Ona nie jest funkcjonalna. Ona jest ultra funkcjonalna przez właśnie swoją głowicę. Cieniutką, wąziutką. Niesamowite. Niesamowite. Pierwsze przejście na pewno, wręcz jestem pewny, więcej zostawi niż Libra, no bo jednak gap troszeczkę zrobi różnicę. Te kudły były już takie całkiem mało zabawne. Co nie zmienia faktu, że mnie interesuje efekt finalny, a nie pierwsze przełożenie. To dobrze o tym wiecie. Kolejna rzecz. Nie ma się co napinać. Fajne są tak zwane papierowe ustawienia, charakterystykę. Ja na twarzy chcę zobaczyć, jak jest. Papier przyjmie wszystko, jak dobrze wiemy, a skóra nam powie każdego nasza indywidualna, o co chodzi. Dobra. Się pomazał cały. Normalnie. Poślizg już czuję. Może to jeszcze nie jest żadne finalne golenie. Ja czuję jeszcze, że jest ewidentnie zarost na twarzy. To poślizg mydła już robi robotę. Uwielbiam je brać na golenia. Czy głowy, czy na pojedynek. Ostatni się odbił właśnie z tym mydełkiem. Aktualnie też. Czemu? Bo on robi robotę. Ten Tallow Base. Chociaż Wege z tego co widzę od chłopaków też świetnie zdaje egzamin, więc Seba ma umiejętności w jednej i w drugim rodzaju mydeł się poruszać, ale tutaj naprawdę się dzieje. Się dzieje. Jedyne moje marzenie, więcej zapachu, a później już jest dobrze. Już jest dobrze. Acz z tego co pisałem z Sebastianem, chłopak się dalej rozwija. Chce rozbudowywać tą bazę. Jeżeli on ją chce jeszcze rozbudowywać, to ja nie wiem, co ten chłop tam jest w stanie jeszcze pociągnąć. Ale dobra, niech się rozwija. Chętnie pokibicuję. Słuchajcie, jest dobrze. Czemu? Bo teraz się zaczyna prawdziwe golenie. Drugie przejście w poprzek. No i czuć różnicę. Po prostu z faktu, że to są kobiety, nie będę ich obrażał. Gdyby to były faceci, to bym normalnie powiedział flip i flap, jeżeli chodzi o kwestię maszynek. No ale to jest Libra i Synthesii, więc nie będę tu takich epitetów rzucał. Ale wiem jedno, ja chcę się golić. Drugie przejście w poprzek. Niesamowita efektywność jest tej maszynki. Wysoki połysk daje jej lepszy ślizg. To czuć od razu. Większa ekspozycja daje jej z automatu większą efektywność. To też czuć od razu. Pytanie, jaki będzie efekt finalny. A to się niedługo dowiemy. Każdy, kto oglądał mój film, już wie, że ta maszynka kulturę pracy ma absolutnie niesamowitą. Po prostu niesamowitą. Ona jest wręcz usypiająca. Wcale ta potężna maszyna, która na pierwszy rzut oka tak wygląda, nie jest jakaś drapieżna. Na tym ustawieniu jest naprawdę bardzo przyjemnie, bardzo dobrze, bardzo kulturalnie.
Masa, długość, wielkość, średnica rączki daje Ci pełne zaufanie do utrzymania sprzętu w ręce, nawet mokrym, nawet z jakimś mydłem, resztkami mydła. Ujujuju, co tu się wyprawia? Powiem szczerze, Syntezji, ty się ogarniaj, bo tu naprawdę jest godna pretendentka. No ale nikt nie powiedział, że ona jest z automatu przegrana. Absolutnie w żadnym wypadku i ja w nią wierzę. One inaczej pracują, jednak detale w głowicy robią różnicę. To jest niby taki maluszek, niby taka filigranowa, ale ona też jest zadziorna. Powiem szczerze, jeżeli chodzi, czuję żyletkę. Dla jasności z tym gapem nie jest to jakieś czucie żyletkie drapieżne, ale jeżeli ktoś myśli, że Syntezji z tym gapem jest jakaś dramatycznie nieefektywnie beznadziejna i w ogóle tutaj nic nie czuć, nic się nie dzieje na skórze, to w dużym błędzie jesteś. W bardzo dużym błędzie jesteś, kolego. Ale wiadomo, zaznaczam, to są kwestie tylko i wyłącznie moich odczuć. Indywidualne kwestie Twoje, zapraszam do golenia. To jest piękne w tradycyjnym goleniu. Ja mogę mieć zdanie inne, Ty możesz mieć zdanie inne, a ten tam trzeci jeszcze będzie miał inne. Tak to wygląda między nami, golącymi się tradycyjnie. No, powiem Wam, niby taka mała, niby taka niepozorna, ale robi robotę. Słuchajcie, drugie przejście mamy z głowy i już mi się to coraz bardziej podoba. Czemu? Bo to przypominać zaczyna to. A wtedy Snowy zadowolony, szczęśliwy. Tego jeszcze nie pisali. Wilki, które się golą i chcą bez futra chodzić. Nic to. Słuchajcie, bierzemy tego konia zimnokrwistego. Trzecie przejście, jeżeli chodzi o nałożenie tak zwanej piany. Świetny jest, naprawdę jest przyjemny. Czuć całkowicie inną pracę knota. Jest bardziej sprężysty, jest bardziej taki nabity. No, nabrał masy, jeżeli chodzi o powierzchnię. Naprawdę nie jest to z tych maluszków w żadnym wypadku. Rozłożył się jak dobry tulipan. Akurat mamy wiosnę, więc wiecie, o czym mówicie. Ale jest dobrze. Jest naprawdę dobrze. Jest fajny balans, a ja wiecie, że szukam balansu w tradycyjnym goleniu. Mimo że człowiek czarno-biały, to jednak w życiu to co innego, a w goleniu to co innego. Szukam balansu. Jak to Libra, waga. Żeby tutaj było wszystko po środku, żeby dobrze było zbalansowane. W tradycyjnym goleniu, moim zdaniem, skromnym, bo to jest moja droga tradycyjna, nie szukam skrajności. Czemu? Bo one nie do końca mi osobiście odpowiadają. Ale ten daje balans. Zarazem jest sztywny w miarę, ale jest bardzo przyjemny na końcówkach. Zarazem nie jest jakiś wielce potężny, ale potrafi naprawdę natłuc tej piany do oporu i wciągnąć. I ja tu widzę, że jak będę chciał, a coś Wam zaraz pokażę, patrzcie, ile on tego zeżarł. Jeszcze jest. To dużo jest na trzecie przejście i trzecie nałożenie. Patrzcie, ile tego jest tutaj. Także, no ewidentnie, słuchajcie. Koń zimnokrwisty, tradycyjny, rasa, któraś z polskich jest dobrze. Snowy, co ty gadasz, jakie polskie? Przecież to zenit włoski jest. No niby tak. Ale charakterystyka, powiem szczerze, ja blisko natury. Zawsze mi się podobały te konie. Jak widzę takiego figranowego pi na tych rączkach, nóżkach jakichś takich śmiesznych, to taki jakiś. A jak idzie taki porządny koń, kopyto takie, kudłami zarośnięte, zad taki, siła, klata. To jest koń, a nie jakaś tam popierdółka. Słuchajcie, trzecie przejście, podwłos. Czas na ostatnią prostą. Czas, żeby już było wiadomo, która jest królową, a która co najwyżej może księżniczką. Bo to, że jedna i druga jest wyjątkowa, to wiem, to widzę, to czuć od pierwszego przyłożenia. Czekajcie.
Bo się ufefroił z tego szczęścia. Golenia się ulubioną firmą i maszynkami. Naprawdę moim zdaniem wybitne maszynki. Świetne, po prostu. Świetne. Golenie jedną i drugą to jest czysta, dzika przyjemność. Koniec z wojnami klonów. Bo później czytam, chociaż to jest, słuchajcie, też ważne, żeby pokazać, czy jest sens oryginału, czy kopia dorównuje i tak dalej, ale koniec już tych informacji. O, wynik był oczywisty. Tu nic nie jest oczywiste i jakże ciekawe. I to jest, wiecie co fajne. Wracamy do pojedynków, gdzie już nie będzie żadnej wojny klonów, tylko będzie co najwyżej wojna w rodzinie, ale to będzie jakże przyjemny pojedynek, żeby ustalić tak zwaną hierarchię w stadzie. Jest pięknie. Tyle wam powiem. Red Alert odpalamy. Kto śledzi mój kanał, wie, o czym mówię. Reaktywna skóra Snowiego zaraz prawdę powie. Ok, jeszcze tutaj delikatnie żuchwę, te podżuchwowe schowaśki i starczy. Jest dobrze, jest bardzo dobrze. Bardzo, bardzo. Mydło nam się tutaj rozpływa też, jeżeli chodzi o właściwości. No słuchaj, syntezji. Albo wykańczasz tą panią, albo nie. Tutaj będą o długość włosa. W końcu konia mamy w robocie. Pewnie grzywy, może ogona. Ale czuję, że tu będzie o długość włosa. Chociaż nasz koń, od razu mówię, ani jednego włosa nie zgubił. Włos z tak zwanego extra soft, czyli ten bardzo delikatny, jak pamiętacie, trochę zgubił. To też dobry wyznacznik. Sztywne włosie jakoś nie wychodzi z knotem z rączki. Tak jest. Nie ociągaj się. Wierzę w ciebie, dziewczyno. Wierzę w ciebie. Tutaj pozwolicie krawędź. To już przeciągnę, abstrahując od pojedynku, bo nie lubię, jak mi gdzieś tu na końcu jakiś jeden dynk wkurza i powiem, miałeś świetne golenie, to ja ci powiem jednostkowo, że nie, bo cię będę wkurzał pół wieczora. Nie lubię tego. O, dobra. Niesamowicie, naprawdę. Przyjemność jedną i drugą jest rewelacyjna. Jeżeli ktoś myśli, że syntezji to jest totalna cicha myszka, absolutnie nie. Nie dajcie się zmylić tej malutkiej, filigranowej maszynce. Ona wie, co robić. Zobaczymy, jak wyjdzie Red Alert. Jabłko Adama na przełyku, pamiętamy. I jeszcze żuchwę. Tamta też miała poprawki dla jasności, żeby nie było, że faworyzuje. Żadnej faworyzacji. U Snowiego wszystko jak jest, tak się mówi. I będę miał odwagę powiedzieć, że moja maszynka ulubiona poległa. Na spokojnie. Jak na wojnie. Ok. W końcu pojedynek. Koniec. Finish. Słuchajcie, jest dobrze. Jedno jest pewne. Nie patrząc na wyrok. Jedna i druga dała genialną przyjemność z golenia. Mydło dało fantastyczny poślizg. Nawet mimo, że nie czuję już zapachu, to czuję tą taflę na twarzy. Jest dobrze. Pędzel dał świetną bazę, jeżeli chodzi o produkcję mydła. Tu się wszystko zgadza dzisiaj. Naprawdę wszystko. O jak bardzo się zgadza poziom mydła w nosie, trochę się zgadza. Co nie zmienia faktu, że jest ciekawie. Jest naprawdę ciekawie. O, dobra, sprawdźmy to. Odpalamy tak zwane czujniki. Power on. Lecimy. Mydło, Sebego. No nie ułatwiasz, Seba. Nie ułatwiasz tu wszystko. Ręka lata po tej twarzy. Weź tu znajdź jakieś niedocinki przez maszynkę. Ja nie wiem. Zrobiłeś to mydło jakieś w formie żartu. Lecimy. Słuchajcie. Szkło, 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 szkło. Schowaśki podżuchwowe minimalne. Jedna i drugie identyczne. Czubek brody to samo. Żuchwa nie ma nic. Dół nie ma nic. Jeżeli chodzi o schowaśki tu podżuchwowe, to jest to samo. I powiem wam szczerze, szok.
Szok. Ja wiedziałem, że co do gozwłosa, tylko musiałbym głowy nie golić i znaleźć jednego, żeby znaleźć poziom tego włosa. Bo one golą identycznie. Po prostu identycznie. Mimo że na twarzy czuć idealnie, troszeczkę inną pracę, jeżeli chodzi o jedną, drugą, to efekt finalny jest identyczny. Przykro mi bardzo, nie jestem w stanie tutaj znaleźć. Nie ma, nie ma nic, jakieś krew czy coś. Nie jestem w stanie znaleźć tutaj tak zwanej opcji. Słuchajcie, jedno jest pewne. Remis. Po prostu. Remis. I teraz, jakie jest moje zdanie, jeżeli chodzi o kwestię maszynki? Z faktu takiego, że skóra, efekt finalny po prostu jest rewelacyjny. Jedna i druga goli świetnie. Ta daje efekt szybciej. Mimo że tutaj minimalnie zwiększy gap, ekspozycja jest większa, co jest zrozumiałe. Finalnie nadrabia syntezji. Ona dogoni i efekt finalny będzie ten sam. Jeżeli chodzi o przyjemność dla skóry, jedna i druga świetna. Jeżeli chodzi o funkcjonalność, tutaj mamy ultra cienką maszynkę, tutaj mamy krótką rączkę, tutaj mamy 2-3 zakupu taniej. To już Ty decydujesz. Tutaj mamy wagę ciężką. Jeżeli lubisz poślizg, a nie satynkę tak jak tu, jeżeli lubisz dużą, mocną, masywną maszynkę, to bierzesz Libre. Jeżeli lubisz mieć wybór, czyli jedną i drugą, czyli i wersję łagodną, i wersję agresywną, 2 w 1, wybierasz Libre. Jeżeli lubisz efekt finalny, bardzo dobry, ale nie potrzebujesz tej agresji. Co dzisiaj jeszcze udowodniliśmy? Nie potrzebujemy agresji. Dla jasności obalmy ten mit, że agresja goli i jest potrzebna absolutnie do dobrego dogolenia, nawet wielodniowego zarostu. Tutaj macie tak zwany podcast, gdzie żeśmy z Łukaszem, pozdrawiam Japur, pojedynkowali się właśnie z tą teorią, że agresja goli czy agresja goli. Owszem, każdy z nas ma swoje preferencje goleniowe i to już pozostawiam Wam. Ja z tym w ogóle nie zamierzam dyskutować. Tylko jedno proszę, żeby nie opowiadać takich bajek, że łagodna maszynka absolutnie nie dogoli wielodniowego zarostu. Z tego co pamiętam, Łukasz kiedyś pojedynkował się z długim zarostem naprawdę Merkurem 34 HD i też bez najmniejszego problemu dał radę. Tak jak te dwie maszynki o łagodnym usposobieniu też bez problemu dały radę. Kropka. Słuchajcie, tańsza, spokojniejsza, mniejsza, droższa, wielozadaniowa, cięższa, potężna. Którą kupisz, będziesz bardzo zadowolony. Wykonanie jednej i drugiej rewelacja. Ja mogę mieć tylko potężny szacunek, radość i przyjemność, że The Godfellas Smile, jedna z moich ulubionych firm, się rozwija w tak niesamowitym kierunku i tworzy takie maszynki. Tyle wrażeń, że się kamera zagrzała. Pojedynek na ostrzu noża i po prostu powiedziała, dobra, ja już wymiękam. Wracając i finalizując, słuchajcie, jedna i druga maszynka świetna. Czy dla Ciebie spokojniejsza wersja, czy nie? Czy chcesz, żeby jedna bardziej agresywnie i efektywnie działała, czy druga spokojniej? Efekt finalny osiągniesz ten sam. Wykonanie rewelacyjne. Firma warta uwagi. Moje zdanie po prostu dzieje się. Dzieje się i niech się dzieje. Tylko jeżeli oni już dwie takie maszynki zrobili, to aż się boję myśleć, co będzie trzecią. A coś mi się wydaje, że to nie koniec. Słuchajcie, jeżeli chodzi o pędzel, też Zenit 502 BR wersja H, jeżeli chodzi o knot, godny polecenia, warty uwagi, bardziej uniwersalny, naprawdę bardzo fajny koń. Dzieje się, słuchajcie, Snowy zaczął, że tak powiem, bardzo dużym być zwolennikiem czego? Koni, jeżeli chodzi o pędzle. Drugi już konik niesamowity, tak się zastanawiam, może jakiegoś białego sobie weźmiemy na kolejne testy, nie wiem, zobaczymy, pomyślimy. Słuchajcie, co po goleniu, to po goleniu. Mydło Sebego, też rewelacja. Bardzo delikatne, bardzo spokojne, bardzo stonowane, prawie że takie już na wyciszenie i na dobranie totalnie wszystkiego. Więc jednym słowem, skoro na dworzu się ciepło robi, wybieram co? Alfa Sport Star Cool woda po choleni. Dokładnie tak. Także uprawiajmy sport. Warto. A jeżeli chodzi już tutaj dedykowaną wodę
Chociaż nie wiem, jak można dedykować, ale dobra, fajny chwyt. Sport Star, niech będzie. Mamy tu wodę po goleniu dla sportowców. Normalny szok. A ja tutaj widzę co? Ja tu widzę świetne, absolutnie świetne akwarium. Ja tu widzę naprawdę niedrogą firmę, jeżeli chodzi o bardzo fajne właściwościami aftershave'y. Nasi sąsiedzi z południa robią od wielu lat bardzo dobre aftershave'y, robią też bardzo dobre kryzy, jeżeli chodzi o szkła. Zobaczcie jak to działa. To jest po prostu poezja. Inni mogliby się uczyć, jak nie wsadzać plastiku w buteleczkę, żeby zrobić rewelacyjną kryzę. Słuchajcie, jest dobrze. Jest bardzo dobrze. Delikatny mentol, bardzo delikatny. Bardzo fajny zapach. Niby taki klasyczny, a jednak delikatna taka nutka. Można to nazwać nowoczesności, ale nadal twierdzę, poruszamy się w totalnej klasyce. Ale jest dobrze, bo po pierwsze długo nie zadzieje się na twarzy, jeżeli chodzi o zapach, bo Alpy nie są jakieś potężnie pachnące, ale świetnie, jeżeli chodzi o kwestie właściwości. Bardzo lubię, bardzo przyjemnie i w tej cenie, słuchajcie, co tu się zadziało? Świetne golenie, świetny pojedynek, wszystko zagrało i takie golenia uwielbiam po prostu. A przede wszystkim uwielbiam być tak dobrze ogolony, bo sami widzieliście jaki był początek. Po prostu dramat. A dla takiego golenia i takiej przyjemności warto golić się tradycyjnie. Pamiętajcie, jedyna słuszna droga. Słuchajcie, na tym koniec, jeżeli chodzi o Decathlon Smile Libra. Świetna przygoda, fantastyczna maszynka, niesamowite doznania. Dziękuję Ci bardzo, Przemysławie. Ale to nie koniec, jeżeli chodzi o artefakty i świetne maszynki właśnie od Przemka. Już niedługo. Oj, się zadzieje, a ja już zacieram ręce. Już chcę, żeby ten zarósł rósł jak najszybciej, bo będzie świetne golenie ze świetną maszynką. A jaką? Już Was zapraszam. Miłego popołudnia życzę. Trzymajcie się. Cześć.